Samian kendaraan jagi nenten kaicen nglintang ring Tol Bali Mandara, yening nenten nganggen kartu elektronik unik ngawit bulan Oktober warsa 2017. Parindikan puniki majanten sajeroning nyokong pamargin Gerakan Nasional Non Tunai, GNNT, saking pemerintah. Pengelola Jalan Tol Bali Mandara digelis jagi ngamargiang sistem kartu uang elektronik utawi unik saking tanggal 1 Oktober warsa 2017. Yening nenten madue kartu unik, rikalaning ngawigunayang tol majanten jagi kanikain mawali malih, sang nenten kadadosang nglintang. Krama kaaptiang nyiagayang kawentenan kartu unik sadurung nglintang ring GTO utawi gerbang tol otomatis. Jasa Marga Bali Tol taler nenten osah yening sangkaning pamargi kartu unik jagi ngirangin kawentenan kendaraan sane nglintang irika. Ya, justru kita harapkan peningkatan, ya, dengan adanya penggunaan uang elektronik. Jadi bagi yang belum punya, kita harap bisa beli. Beli, dan kita harapkan juga bank memberi diskon nanti untuk yang uang mengganti pencetakan kartunya. Kita siapkan juga petugas kita melayani bagi yang belum siap. Nah, sehingga kita harapkan nggak ada lagi kendaraan yang perlu kita putar balik. Semua siap. Dan bagi yang nggak siap mungkin dari lokasi jalan tol, ya mungkin jangan masuk lokasi jalan tol. Tanggal 1 itu mungkin ada gangguan sedikit untuk yang terpaksa kita putarkan. Ditu ngwewehin, kantos mangkin, krama sane nganggen Jalan Tol Bali Mandara kantos 69.000 unit kendaraan satunggil rahina. 10% wantah kendaraan motor saha majeng roda empat kantos 20% utawi 60.000 mobil satunggil rahina. Indra Wijaya, Bali TV.